Kontraloria General a investigá te kon leu Ministerio di VVRP a manehá i mantené e ret di kaminda públiko efektivamente durante e periodo di 2017 te ku awor. Gobièrnu ta responsabel pa un infrastruktura di tráfiko di kalidat pa motibu ku esaki ta di vital importansia pa mobilidat den pais pa asina hende i produkto por wòrdu transportá. Na e momentunan aki, pais ta konta ku un total di kasi 1153 kilometer di kaminda asfaltá. E kamindanan aki ta klasifiká di e siguiente manera, Un total di 252 kilometer di kaminda prinsipal, konsistiendo di 26 kilometer di kaminda primario, 88 kilometer di kaminda sekundario, 97 kilometer di kaminda tersiario i 41 kilometer di kaminda no klasifiká. Ademas pais ta konta ku 900 kilometer di kaya i hanchi di bario. I Koningin Julianabrug tin un área asfaltá di 0.6 kilometer. Pa mantené kalidat di kamindanan na nivel, mantenshon struktural ta un kondisio sine qua non. Pa logra esei, gobièrnu mester formulá meta stratégiko pa infrastruktura di tráfiko, inkluso meta pa ku maneho i mantenshon. Esei mester sirbi komo base pa e plannan di mas aña i e plannan anual. E investigashon a mustra ku no ta tur biaha e gobièrnunan di turno a formulá meta stratégiko di un forma kla pa maneho i mantenshon di kaminda. Ta parse ku no a sòru tampoko sufisientemente pa tradusí e metanan òf intenshonnan di gobièrnu i pa ministerio ehekutá esakinan. Sí, entretantu, e ministerio a traha un plan di mas aña pa mantenshon i preservashon di kaminda i sistema di riol pa e periodo di 2023 te ku 2029. Sinembargo, Kontraloria no a risibí un prueba ku e plan akí a wòrdu aprobá dor di e minister. Pa e plan akí a kalkulá un montante di 310 mion florin. Sinembargo, no ta eksistí klaridat kon gobièrnu lo bai finansiá e plan aki. Pa loke ta trata estado di mantenshon di kaminda, a konstatá ku último bia ku ministerio a hasi un inspekshon ekstenso di kaminda ta na aña 2016. Despues ministerio a bolbe hasi inspekshon di algun kaminda na 2019. E inspekshonnan di kalidat aki a mustra ku kalidat di mayoria, esta 59% di e partinan di e kamindanan prinsipal, ta den un kondishon entre satisfaktorio i bon. Miéntras ku 41% di e kamindanan ta den un kondishon entre moderá i malu. Pa loke ta trata e kayanan den diferente barionan, e kalidat ta wòrdu konsiderá komo moderá te malu. Sinembargo, dor di e falta di inspekshonnan di kalidat mas resien, no ta konosí kon e kalidat di e kamindanan a desaroyá i te kon leu esakinan a empeorá. Segun Servisio di Obra Públiko, deterioro di e estado di mantenshon di kaminda ta konsekuensia di muchu tiki mantenshon preventivo, oumento di tráfiko pisá i falta di fondo, forsa laboral i material pa por mantené e kamindanan strukturalmente. Sinembargo, e falta di fondo no ta konta pa tur e añanan, pasobra e sifranan anual ta mustra ku den e añanan 2017 te ku 2021 e montantenan presupuestá pa mantenshon di kaminda no a wòrdu utilisá kompletamente. Esta, den e añanan menshoná, un montante total di kasi 41 mion florin pa mantenshon di kaminda no a wòrdu usá. Servisio di Obra Públiko no por a duna un splikashon pa e sumanan no usá aki. Den aña 2023, komo parti di e plan di mantenshon di mas aña, diferente kaminda a haña un kapa di asfalt nobo basá riba e konsepto di life extension. Sinembargo, Servisio di Obra Públiko no por a bisa kon largu bida di e kamindanan aki lo wòrdu alargá. Ministerio no por a proba a base di kiko ta selektá e kamindanan ku ta wòrdu mantené. Segun Ministerio, e eskoho di algun di e kamindanan ta basá riba designonan spesífiko di e minister. Pa diferente di e proyektonan di mantenshon, Kontraloria no por a determiná si Servisio di Obra Públiko a supervisá nan ehekushon pa motibu ku e anotashonnan di e supervisornan no tabata disponibel. Ademas, e relatonan di e deliberashonnan ku e kontratistanan no ta menshoná eksplísitamente si e proyektonan a wòrdu ehekutá konforme e eksigensianan di nan bestèk. Ta den e prosèsverbalnan na final di e proyektonan numa esaki ta wòrdu menshoná. Tambe, Servisio di Obra Públiko no por a proba nos ku e normanan di kalidat ku nan ta usa en bèrdat a wòrdu fihá dor di gobièrnu. Dor di e falta di norma di kalidat aprobá i prueba ku ta mustra ku supervishon a tuma lugá, ta bira difísil pa garantisá ku mantenshon di kalidat a tuma lugá. Mientrastantu, no regla pa por tin sufisiente fondo, forsa laboral i material disponibel riba un base struktural, Maske traha un maneho i plan di mantenshon, e trabounan di mantenshon no por wòrdu ehekutá òf ehekutá óptimamente. Por último, a base di e resultadonan di e investigashon, nos a duna tantu Parlamento komo Minister vários rekomendashon. Di Minister nos a komprondé ku el a tuma e rekomendashonnan komo punto di aprendisahe. Si bo ke sa mas tokante e rekomendashonnan aki i e resultadonan di e investigashon, wak riba nos wèpsait, www.rekenkamercuraçao.cw.